to NaiywiTongnairok ini sing te torbang elakawo flood affected family rok bai malainani bagai family ni rok klogo noi tongo sing torbang kami ni kabang mati longjak rok sing Thangwi simania singling rok sing Naikha nok bai meni tebu warung kami Killa Amchai ni kabang majagao guri Naikha beleke boroni jora haya jora wasung Chini tipramo thani ngui te Chini edisini ngui chung je mansa borno subana ni bagai phai nainen bagai phai tongmani pheba kawangma amsayo sung Thangwi malia je jaga trilongja a jaga hingke sung Thangwi simalia gana geni go sung Thanglaikhya sung boroni family rok bai malainai boroni family phai tongo koyekjon borok bai malaikha oro lama ro no malai ma pailele ha tani ke sung boroni jaga thangmaya borok bchini jaga phaimaya omahai situation ngui thangkha hingke sung nailene tei salnai saltham bisingo busuk trirok rangwi thang boni pore Chini administration ni hoite sung busuk subama sung nailene teibu SDRF NDRF rok ni thani bu sung kok salainai boroni family ni joto document rok nawi photo videos rok nawi sung DM ni thani SDRF ni phan bai jate boroni disaster ni omhaibo facility maoni tongmani fully sung borono roi ronani bagai sung sakthanai Chini worker rok joto no sakthanai sakthalai nangnai tani hingke omahai jora haya jora wasung boroni nukhung bai chung basalainani bagai joto ready nglajak ready tongu tei ready tonglai nangnai tei phainai salo bu jodi omahai situation ungkha hingke chung joto kha baksa khlaiwi bwskango chung basalainai